Karbi Anglong arlo along regional political party angbong pen HSDF asong atum tame isi lo. HSDF asong lake non het jongsi amahang kepatheklang puvoiphit sitame Karbi Anglong angkang along rat atum pen kachingki kachethandam amei pardun ron asonsi thekponlong. Karbi Anglong arlo along prekjam regional party mate song dolo. Laso angbong pen ke HSDF asong tame isi lo. HSDF asong ameiphu lake kedamtang All Party Hills Leaders Conference asong along tame inut ingtang kring asong japolo. Alangli lake Rajen Timung henlo. All Party Hills Leaders Conference asong atum alangliphan sorpot pen alangliphan ning kachethe kedotang arat atum pen chingki chingvai padoponsi khaidet longri apharman aphan pura HSDF asong pu amahang pathekponsi methang amat meiphu anghoi ingniponsi chunbang Sarsing Terang pen kedanglok prekjam arpu an tame chepekponsi kilik kachedandunji aphan kachingvai pithirponsi Karbi Anglong arlo penang an constituency committee tame sengbom vangbomsi rat pen kachingki amei tame pedobom vangbomlo. Lasonthotsi Rongkhang constituency lapen Bithung constituency apharman Rongkhang LAC ameiphu Wilson Terang lapen adi sangho atum pen chepatirpiponsi Satgaon ahavar along rat pen kachingki amei padoponsi HSDF tiripi amei atum pen tame chetongdunthusi rat pen kachingki kachethan padoponlo. Lapen labangso amei along penang an arat atum All Party Hills Leaders Conference asong BJP asong aphan ning kachethe kave arat atum methang asong che-o rintisi HSDF asong along chepa-okdunsi tiripi atum pen dengponlo. Lapen labangso amei along Kopili constituency apharman constituency committee kesengtang atum aphan sitame Karbi apoho karvak pen dengponsi HSDF apharman klemdam rapet nang pusi mei along pen sitame seme dengponlo. Tangte labangso amei kepamanpon aputhak le HSDF ameiphu mate asongjapo Rajen Timung pen alamthe le non nanglitum arjupon iktha. Hill State Democratic Front pachek pen HSDF labangso a party pen regional political party hoi ahin pen pini dak Bithung constituency along nelitum ladak Kopili ni, Kopili a constituency committee nelitum pini parjap longlo. Kedamtang apor ahut nelitum HSDF pen a constituency tin nelitum lapusonsi committee laso ason nangsengbom vangbomlo. Lapen lasonsi pini sitame nelitum Duar Amla kadokave tame damlo. Lapen haladak asap-o derchet pensi haladak abang keklem ponpo. Tame pini ladak kadokave nelitum Kopili a constituency committee atum lapen ongdung APHLC pen che-osi, Congress pen che-osi alanglitum dak nang join unlo. Lapen nelitum Hill State Democratic Front, HSDF, regional political party pen ke lahelo klardak alamthe je Karbi Anglong along akhei tin ajati tin pen tame voting rights kedo-an, vote kejok ajakong kedo-an atum pen nelitum ke klem rapet, dam rapet pu. Lapen kengkam chejor rapet nang mili juli sorkar gothon kurim pu amatsi non abang ke ongdung arat atum non nangkachepa-okdun arnivang dode sangse lapusonsi nelitum bengpon longbomlo. Pen non PGR, VGR along abang ke non chesongbomlo, ahoklo labang ke jongsi council atum jongsi keklemji aning hang pulote labang ke mentune pensi klem-et pu. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.